Tuni i lungngaih dingin ah Ezekiel a lian 18, a neu 21 pan 28na le Matthew a lian 5, a neu 20 pan 26na sung lungngai ni. Lai Siangtho masa lungngai masa le hang. Lai Siangtho masa ah migilopa in ah a nuntakna kilaih in, a nuntakna Pasian lam hong kihei ciangin a suahtakna lam i mu thei hi. A zenzenin migilopa in ah amah i gitlohnate, amah i ngongtatnate, amah i siatnate a sepsuak leh, tua bangin ah kikhel lot om suak leh sihna a tawt nading hong gen hi. Ahi zongin ah bangzahta in ah gilo in, bangzahta in sia in, bangzahta in ah mite muhdahpa hi mah taleh, Pasian thu le late ah hong kihei in, Pasian hong um kik in, thumanin diktat in hong um kik leh tua in ah nungtasak ding hi, ci-in ah Ezekiel in pulak hi. Ezekiel a lian 18, a neu 23na sungah mihingte i sihna hangin Pasian nuam hi loin, mihingte a mawhna a khialhna pan kisikin a kiheikikna, a kipuahphatna, a kibawlphatna hangin Pasian nuamzaw hi, ci-in ah kigelh hi. Tua ahih manin ah mihingte i sihna, i damna, i nuntakna in ah ei ngaihsutna, ei geelna tung kinga hi cih pen i mu thei hi. Gamtat sia in gamtat leh, a hoih lo in gamtat leh, tua in ah sihna hong tun thei hi in. Ahi zongin ah thuman thutakin nungta in, Pasian tawh kipawlin, Pasian tawh nungta le hang, tua in ah eite hong nungtasak ding hi cih pen i mu thei hi. Tua ahih manin ah tuni Prophet Ezekiel in ah eite hong phawksakna ah bangbang in ah mawhna khialhna tawh i om phial zongin, Pasian deihna tawh kituakin hun beisa lai-a a sia nate, ei nuntakna hong hoihsak lo nate i nusiat nak leh, Pasian in ah a beisa lai-ate mangngilh mangin eite nuntakna hong pia hi cih i mu thei hi. Ahi zongin ah mihing khat a beisa hun in ah bangzah tan hoih in, dik in, man in, om in hi mah taleh, Pasian deihna tawh kituak loin hong gamtat ciang, hong diktat nawn loh ciang, hong zawltat ciang, hong gitloh ciang, tua in ah amah sihna tungsak ding hi, ci ngiat hi. Tua ahih manin ah Pasian muhna le mihingte muhna tampi tak kilamdang hi i cih pen hih Lai Siangtho sungah i mu thei hi. Bang hang hiam? Mihingte muhna mi a puatham tawh ki-en in, hih pa cikmah hunin gamtat sia ngei lo hi. Cikmah hunin zuau puak ngei lo hi. Cikmah hunin dik loin om ngei lo hi, ci-in ah mihingte in i mu phial zongin, tua mihingpa in ah Pasian hong nusia in, thumaannate hong nusia in, diktatnate hong nusiat ciangin, amah in ah a beisa hun lai-a a gamtat hoih gamtat phate huh zo nawn lo ding hi. Pasian in ah amah i bawl mawhnate bek mu ta hi, ci-in ah Prophet Ezekiel in ah hong gen hi. Tua hi in tuni Lai Siangtho masa a tomin en le hang, Pasian tawh tu laitak i kizopna, Pasian ading a i omna, Pasian tawh i kalsuanna, tua pen thupi pen hi. A beisa hun lai bangbang hi zongin, a hoih in i om zongin, a sia in i om zongin, tu laitakin i lungsim puak zia, tu laitakin Pasian lamah i kihei zia, Pasian lamah i ngat zia, Pasian i pom zia, tua tungah eite i nuntakna nungta ding maw, hing ding maw cih thu hong kigen ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah a thupi pen Lai Siangtho masa in hong hilh in ah bang hiam? Mawhna pen mihing khat ciat khat ciat in ah i bawl hi in, bangbang hi ta leh eite in tua mawhna panin kisik kik in Pasian zuan in hi lehang, Pasian in i mawhna i khialhnate phawk nawn loin ei hoihna, ei diknate mu-in eite hong honkhia hi cih pen Lai Siangtho masa in hong hilh hi. Tua ahih manin ah thupi penpen ah tu laitakin Pasian tawh bangzah ta in ah ka kizopna, Pasian tawh kei kalsuan zia a mannate thupi pen hi cih pen hong musak hi. Lungdamna Lai Siangtho i et ciangin Matthai a lian 5, a neu 20 pan 26 sung hi in, a neu 20na bang mu hiam i cih leh, note i dikna hih Lai Siangtho siamte le Pharisee-te sangin a hoih zawk kei leh, a liat zawk kei leh vantung gam na tung kei ding uh hi ci-in ah Topa Jesu in ah amah i thu umte hong gen hi. Lai Siangtho siamte i dikna, Pharisee-te i dikna bang hiam? Amaute in ah thukhamte a zuihna uh tawh vantung gam hotkhiatna, suahtakna ngah ding cih a up uh ahi hi. Ahi zongin Topa Jesu in tua upna, tua muhna pen nial hi. Mihingte i dikna, i phatna pen thukham tung bek hi loin lungsim hoih, lungsim pha neihna, a diakin mi, i kim i pamte, i sanggamte, i lawm i gualte, i pawlpi mite tungah bangzah ta in ah dik zo, bangzah ta in hoih zo cih nakpi takin thupi hi cih pen i mu thei hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho sungah eite in ah bang mu thei hiam? Hehna i mu thei hi. Hehna in eite hell sung tungsak thei hi cih pen i mu thei hi. I sanggampa tung hehna, i lawm i gualte tung hehna, mite tungah hehna, tua hehna khempeuh in ah eite Pasian tawh hong kigamlasak thei hi. Kilem lohna piang ahih manin, a zenzen in biakpiakna nei dingin nong pai leh, kikhawmin thungenin nong pai leh, na sanggampa tawh na kilem kik nai kei leh, kilem masa phot in. Biakpiakna na neih ma-in, thungetna na neih ma-in, kilemna na nei masa in ci-in ah hong pulak hi. Matthai a lian 5, a neu 23na sungah tua bangin ah kigelh hi. Tua in ah eite i thungetnate Pasian hong sanna dingin ah bang kisam hiam? Khat le khat kilemna thupi hi. Kihehsuahnate, kithangpaihnate, kimuhdahnate panin kilemkikna nei a thu i nget ding Pasian a deihlam hong musak hi. Tua ahih manin ah tuni i Lai Siangtho in ah hehna hangin a piang siatnate i pelhzawh nadingin, kilemna i thupisak nadingin, ki-itna i thupisak nadingin hong hilh hi. I sanggamte i muhdah leh, i lawm i gualte i muhdah leh ki-it zo nawn lo hi. Tua ahih manin ah mite i muhdah khak loh nadingin, mite tungah i heh khak loh nadingin bang kisam hiam? I lungtang sungah hehnate, i kampauna tungtawnin a hehnate, i gamtatna tungtawna hehnate i kidop ding ahi hi. I lungsim sungah hehna i cih ciangin sawtpi tak hehnate kemkemin thukkik nopna, thuaksak nopna, gentheihsak nopna lungsimte tawh i nuntaknate hi-in, tuate in ah eite hong suaktasak lote ahi hi. Tua ahih manin ah eite i suahtak nadingin bang kisam hiam? I lungsim sungah hehnate kemkem loin kilemna i ngahzawh nadingin bangci ngaihsut ding, bangci geel ding, Pasian kiang pan bangci thunget ding cihte i ngaihsut ding ahi hi. I kampau mupau tawh mite tungah hehna i pulak ciangin mite i vang, mite i hihnate i suksiat ciangin tua in ah hoih lohna piangsak semsem thei hi. Kilem lohna piangsak semsem thei hi. Tua ahih manin i kam tawh hehnate, i muk tawh i pulak hehnate i kidop ding nakpi takin thupi hi. Gamtatna tawh hehna hi in ah a sia penpen ahi hi. Gamtatna tawh hehnate in bang hiam? I heh ciangin khut zang, hiam zang, tua in ah eite nuntakna hong susia penpen ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian mai-ah eite i hehnate, i thangpaihnate, Paulu i hong gen hehnepna thapiaknate phawk ni. Efesian a lian 4 a neu 20na sungah, na heh zongin ah mawh kei un ci. Mihingte heh ciang mawh lo ding baih lo hi. Ahi zong Paul in bang hangin tua bangin ah tha hong pia hiam? I heh khak le zong ei le ei kidawm ding, mawhna lamah i tun loh nadingin dai ding, i lungsimte i kikep zawh nadingin ah ei le ei nakpi tak kidawm ding ci-in ah hong gen nopna hi. Tua hi manin ah tuni in ah eite nuntakna ah i kalsuan zia ding, i ngaihsut zia dingah bang hiam? Pasian i Kha Siangtho, Pasian i thupha eite in ah i nget tangtang ding ahi hi. I lungsimte i kikep zawh nading, a diakdiakin mite i simmawh khak loh nading, mite tungah i heh luat khak loh nading, mite i muhdah luat khak loh nading, tuate i kidop ding ahi hi. Bang hang hiam? Lai Siangtho piancil mahmah hehna in ah sanggamte nangawn thatsak hi. Kaina, Kain i nuntakna en lehang a sanggampa Abel tungah heh lua ahih manin, haza ahih manin, tua in ah ahi lo ding, a piang lo ding piangsak hi. Unau kithatna ciang piangsak hi. Piancil lian 4 a neu 6 pan 7na sungah en lehang mu thei hi. Tua ahih manin ah hehna i cih pen i lungtang sungah khaici bang hileh hong khangto in ah a pualam hong paikhia hi. Tua ahih manin hehna thangpaihnate kua in hong hun zo hiam? Pasian bekin hun zo hi. Pasian itna le Pasian thupha bekin ah eite i lungsim sunga a hoih lo hehnate panin ah hong suaktasak zo bek hi. Tua ahih manin ah eite in ah i lungsim sungah Pasian i upnate, Pasian i phawknate, Pasian i zahtaknate lungngai in, tuni in Pasian mai le mihing mai-ah a mawh lo i om loh hangin, a theih penin a kidawm siamte i hih theih nadingin nakpi takin ah i kampau, i mukpaunate, i ngaihsutnate kidawm in ah kalsuan ni. Tua hileh eite in ah Pasian ate i suak tawntung ding a, hell gam, samsiatna gam, bawlsiatna gam tawh kipelh ding hi hang. Mihingte a thupi penpen ah a beisa hun lai-a i sepna, i bawlnate hi loin, tu laitakin ah i khensatna ahi hi. Lai Siangtho sungah Topa Jesu mahmah a teel nungzuipi 12te lakah Judah, ama i nuntakna sungah a sih ma-in a khensatna in ah ama nuntakna kilaihsak hi. Cihnopna ah ama i final decision, a tawpna a khensatna in ah ama i nuntakna laihsak hi. Bek tham lo Topa Jesu gei-a guta buluh pen zong en lehang, a nuntakna lui-ah bangzah ta in sia mah taleh, bangzah ta in a gilo mah taleh, Topa Jesu a muh ciangin a lungsim kilahin hehpihna ngenin vantung gam na ngah hi. Tua ahih manin mihingte a thupi pen a bang hiam? A beisa hun lai a hoihnate sangin mailamah bangci hoih ding, tu laitakin ah Pasian tawh ka kizopna bangzah in cidam, bangzah in ah tu laitakin ah kei Pasian tawh omkhawm thei cih thupi hi. A tawpna tuni in ah kum 300 lai-a a nungta Josephus a cih pa i thungetna tawh ka khum nuam hi. Kuamah adingin gal hong hisak kei in. Mite tawh ka kitot khak le zong hong kilemsak pahpah in. Mite tawh ka kilem lohnate uh a om le zong kilem theih nadingin thupha hong pia in. Ka hoih lohnate ka kipuah theih nading thupha hong pia in. Ka thanemnate ka muh baih nading thupha hong pia in. Mite hehna, thangpaihnate a bawl kha lo dingin ah thupha hong pia in. Ka kampauna, ka mukpaunate mite nuamna, mite thalawpna, mite thangahna ahih nading thupha hong pia in. Mite a cimawhte, a cimawh hun ciangin, a lungkham hun ciangin, a dah hun ciangin, thakhauhnate, hehnepna kammalte a gen thei dingin hong huh in. Bek tham loin ka nuntakna Pasian deihna tawh kituakin nungta in, Pasian i thu le la tawh kituakin gamta zo, nungta zo, mi tungah mi bangin a mu zo, mi bangin a hehpih thei, Pasian i lungsim pua mi khat hong hisak in ci-in ah thu ngen mah bang eite mimal khat ciat khat ciat zong Pasian tungah kingiamkhiatna tawh i veng i pam a omte tungah i dik zawh, i hoih zawh nadingin Topa tungah ki-apin thu ngen ni. Lungdam hi.